Miren ahí. Miren ahí. Miren ahí. Un patico de mar, un patico de agua que digo. Ahí nace ese río. Allí adelante, donde le enseñé. Tremendo río. Dios lo bendiga. Miren mi gente, la naturaleza, lo de Dios es algo bello, lo de Dios es algo hermoso. Miren donde nace un río. Ahí nace ese río. Mira qué belleza. Ahí nace el río, miren. Ahí nace ese río. Mírenlo ahí. Mírenlo ahí. Mírenlo ahí. Ahí nace ese hermoso río. ¿Ve? Ahí nace un tremendo río, el bello y hermoso. La naturaleza es algo terrible.